Hi everyone, welcome to The Together Tribe. it's me Sukhmani and I'm Neha. so we've been watching Attack on Titan season 1 and we've been loving it so far. The last episode that we saw was the female Titan. Yes. And So unexpected female type. yes. So we're like in the middle of like thinking where, how is it just coming? And from what we know, she was heading towards like finding Eren Aaron, yes. because nobody knew where he was in the formation. So we're just And she looked like, I felt she looked like Aaron as well. she had blonde hair. It's okay, She looked like Armin. I know it looks like an Armin. That's my point of view. That resemblance was there. That's Yeah. okay. Maybe because of being a Titan, probably. Probably yes. But she was really strong. Yeah. Super So strong. maybe she was like older. She already have experience with the Titan powers. I sometimes think, is she Aaron's mom? Is she Aaron's mom? I'm not going to answer it. Okay. Let's figure it out then. Yes, we'll watch and we'll figure it out. So without any further ado, let's start. Season 1, episode 18. This is like a recap. I remember this episode. All pumped up, goosebumps. Yeah, let's go for it. お Yes. 前たち新兵はここだ。今社の護衛班と索敵支援班の中間。ここで予備の馬と兵士の伝達を渡す。 Love their 俺 formation. たち特別作戦班 Awesome. ここだ。5列中央待機。この布陣の中で最も安全。補給物資を運ぶ2場所にも手厚い待遇だ。 Scary. Oh. 飛行士だ。何が実際これ。予備列中の方。どうし。巨人の体をまとった人間だ。 But she was not killing anyone. No, she did kill. She's trying to distract people, no? Acha, 道を守りやがった。もう逃げられねえ。じゃあ、シリーズにやらせただけやったんだ。動きが止まった。そいつだ。そいつに殺された。右翼で本当にシリーズをげしまった。シリーズにやらせただけだ。 but yeah. Rhino. Yeah. Oh, हाथ जला के निकले हैं ना? Cut. 急いでこいつから離れるぞ。そんな、なぜもしかして、エレンがいる方へ。 Forest of giant trees. 57th expedition beyond the walls. モードのように立体起動装置は大丈夫。留め具が正しく外れてくれたから壊れてはいないみたい。そうか、それはよかった。だがどうする。馬が1頭しかいないぞ。ジャンの馬が戻ってくれば3人とも移動できるんだが。くっそ、なんでだ。ライナーの馬が戻ってきたのに、どうして俺の馬が戻ってこねえんだよ。これ以上、ここにとどまるわけにはいかねえのに。最悪一人をここに置いていかんとならないぞ。その場合の一人をどうやって決める。手負いもあるのか。でかいから二人乗りのきつそうなライナーか。それとも俺が走って自分の馬を探すべきか。 What type of thoughts he's getting? そんなことに頭を悩ませるのはクソだ。
せっかく3人で視線をくぐったのに随分な仕打ちじゃねえか。アルミ、おいアルミ、 Armin's mom. やはりまだ意識をしっかりしろよ。まだちょっとぼーっとするよ。そうか。でも、もう決めないとな。辛い選択だが、一人ここに残る必要があるんだ。待って、その前に縁談を打ってみよう。人権が直進してたら、4列3段あたりが近くに来ているはずだ。緊急事態の深淵なんだ。これだけじゃ意図が伝わるとも思えねえが。あるあと3分だけです。それまでに、ここに残るものを決めるぞ。僕が残る。でも、その代わりに僕に代わって報告してほしいことがある。できればエルヴィン団長にだけ。いや、アニ、それはお前が自分で報告しろ。誰か来たみたいだ。しかも、馬は2頭連れて。あれは、クリスタ。クリスタ。俺の馬じゃねえか。おう、落ち着けよ、コンスタント。ワンひどく見えて、こっちに見えてきて。巨人と戦ったの。ハルミ、その怪我は大丈夫なの？なんとか。よくあの縁談でこっちに来る気になったな。ちょうど近くにいたし、ジャンの馬がいたから。お前は馬にも好かれるし、不思議な人徳があるんだ。命にした。でもよかった。みんな、最悪なこと They roll like this. 本当によかった。神様。女神、 की होया 結婚したい。 गाना हिंदी गाने की चल रहा है. 急いで真剣に戻らないと。そうだ。 हिंदी song? 絶対に知れない。 What is कई बार ਹੁੰਦਾ ਵਿੱਚ बैकग्राउंड that? Hindi? usually ਹੁੰਦਾ between lines 想像以上に暗いぞ。奴はなぜか戦闘の司令班とは逆の green 真剣 players の進路が境界で作戦続行するみたいだね。そんな決体命令じゃないの。エルヴィン団長は一体何考えてんだ。作戦続行不可能な判断。 Green flame onwards. green flare is like the mission is still on, it's going in that direction towards the green flare, and we're not encountering any titan there. Red flare is encountering a titan. 実際のところはどうだ。ショルツの方じゃすぐ死人が出ているんじゃ。報告します。行動伝達です。右翼射先、壊滅的打撃。作戦一部機能さず、以上の伝達を左に回してください。聞いてくれ。行け。はい。右翼か。確か、兄がそっちだ。でも、兄の他のやつらも、まだ中央の近くが無事なはずだ。そこまでは巨人が進行してないから。黒のレター。 Black flare is abnormal. お前が撃て。はい。なんてざまだ。やけに金権の深くで侵入させちまった。すぐそこまで巨人が。あの縁談の下で誰かが戦ってるのか。 Okay. こっちを抜け。このバカ。 同時に参加だ。
ずっと頭が回るようだ。全てを腐りなずけろ。脊椎に剣、どこでもいい。それは歩みは止められる。やあ気休めなくなって、殴り殺すにしてやる。Oh my god. Oh my god, Jesus. Scary. What the hell? Oh god. बंदा है वो हाँ मैं कह रही है यो यो वाला you こんな奴がいるなんて。 you were saying she's not killing anybody I thought it must be a good titan, no. but it is not a good titan. It already killed like a few while coming. Remember when Yeah. like one was trying to fight the female titan? No, I'm not happy. Then you're going to be very sad watching this whole show. I thought that This she's is a a- good titan, that like Erin, she might be a good titan and she will help these guys, no. I'm not happy. What is this? Yeah, not female titan, not happy. Oh, どうした My god. 仕留めろ。その侵入は許されない。 She's waiting. hmm. Huh? Right then it's completely white out. なぜだ。わから Now ない。 this is like that 調子だ。 wagon. 電達を左に回してくれ。どういうことなんだ。さっきから進路が東のままだ。目的地の旧市街地は南のはずなのに。このままじゃ地域はあそことぶつかるな。ああ、見えてきたぜ。巨大樹の森だ。 So, giant trees, group of enormous trees are located inside and outside the walls. These trees grow naturally outside certain districts and may have grown to be well over 80 meters. Taller than the wall. Because they can probably hang from using the 3D maneuver gear. And 巨人のオーナーがあったようだ。路地に草木は与えない。居場所も進めそうだ。後方に伝達してくれ。 don't know. これより中列。居場所護衛班のみ森に侵入せよと。 What this wagon contains? They're like taking some supplies and all, right? Because this is inside Wall Maria, but this area has been taken over by the Titans. Like it's the place, that wall that broke in the first and the second episode. 班長、中列は森の路地に入っていくみたいですが、私たちこのままじゃ森にぶつかっちゃいますよ。割り込むぞ。何か意図があってのことだと思うけど。どんな意図だそれだ。観光名所で俺ら新兵の歓迎所でもやるつもりか。それはないと思う。冗談だな。どっちにしろ、あのデカ女が追ってきてんだ。どんな意図があるにしろ、こんなとこで立ち止まるわけにはいかねえ。ここを通過して、どこか他の場所へ向かうとしか考えられんのだ。そう言ってもらえ Halt. いいか、新兵ども、よく聞け。我々はこれから迎撃態勢に入る。発見して事情を退出せよ。森に入ろうとする巨人がいれば、全力で阻止するのだ。だが、
も班長、その通り黙って指示に従え。マジかよ。何がどうなってんだ。だけど、人権ってどうなってんの？人権はもうない。私たち左右の班は森に阻まれて、その周りを回るしかない。索敵能力が失われた。なんでシールをかけこの森を避けなかったんだ。エルヴィン隊長は地図読み間違えちゃったのか。わからない。右翼側の脅威を避けようとするあまり、ここまで追い込まれてしまったのかもしれない。शांति को छोड़ तो पहला उन 拠点の正気とは Oh god, SNO Titans, they come out from the その時 trees. 点で尻尾を巻いてずらかるべきと Oh, 大胆な観光名所 they must be hiding it. その挙句ただ突っ立って森に入る巨人を食い止めろと。 That oh okay. あいつふざけた名刺だって聞こえるよ。それにろくな説明もないってのが斬新だ。もっとも奴の心中も穏やかじゃないはずだ。どういうと？極限の状況で部下に無能と判断されちまった指揮官はよく背後からの謎の負傷で死ぬって話があるが、別に珍しい話でもねえって思ったよ。じゃあ、それじゃどうするの？マジになんだよ。少しこの状況にイラついただけだ。どうするんですか？命令に従う。巨人を森に入れない。お前もそうするべきだと思うんだろう。アミ。何やら負け知り顔だが。ごめんなさい、接近！なぜ人命をこんなところに起こさせたんだ？エルヴィン団長は一体何を考えている？いや、違う。考えるのはそこじゃない。女型の巨人はエレンを追っている。そして団長もそのことを知っている。そう仮定する。そこから考える。兵長、どうやって巨人を回避したり、岩社館を守ったりするんですか？分かりきったことをピーピーわめく。もうそんなことできるわけねえだろ。なぜそんな。周りをよく見ろね。この無駄にクソでかい木を。立体起動装置の機能を生かすには絶好の環境だ。そして考えろ。お前もその大したことない仲間だ。死にたくなきゃ必死に頭回せ。はい。そうか。これが新兵だ。なんだよこれ。ふざけんなよ。何これ。どうなってんだ。まさか誰もこの状況を理解できていないのか。もしかしたらリヴァイ兵長でさえも。女型がエレンを追っている。もしその過程が成り立つなら、ここに来た理由は一つしかない。エルヴィン団長はここで女型を。アミ、命令は巨人を森の中に入れるな。だってな。つまり交戦する必要なんかないはずだよな。 You don't have to fight, right? Acha. You just have to lure them there and keep like standing. Glad. 強がいんだ。すぐ後ろからだ。右から来ていたというないからな。お前ら剣を抜け。それが姿を現すした。一瞬だ。 Yeah.
No, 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 no. Eren. No, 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 no. 全部知らない What a silly guy. There's always a reason. What here? 自分から地獄に行きやがった。お前が追っかけてるのは巨人殺しの達人集団だ。今変装も。指示をください。このままじゃ追いつかれます。奴にこれ伝える。外にこぼれがないんだ。そうなんでしょ。変装。変装。指示を。全員耳を塞げ。What? Why? Why? Excitement in Sarah's heartbeat. I know. Oh. Why? She was so nice. Oh, she was so close, yeah. She is so close, almost. She went. And she can grab him like this. Yeah, probably. Why he took out this gun? Why this gun is special? No, that is the flare guns. So he's going to signal for something. He told them, no, cover your ears. So something is going to happen, probably. But she Nice. was killing people here and there, like kicking Notorious. Yeah. She jumped also. Yeah, she is like very intelligent in the fighting thing and everything. Who is she? Who is she? That's the question. Who is she? Who is she? Armin Small. Might be the possibility. Blondie blonde. Probably. Let's see. We'll find out. Or we'll just keep guessing. Let's keep guessing, I think. At least till we find out who she is. I already know who she is. She knows. I don't want to know. I want to keep it surprise. So Yeah. let's see it. Yeah. We're very excited. We're always excited. Like every episode is like, okay, why did this happen now? Though I've already seen the show, it's still like so exciting and you get like goosebumps. Goosebumps, yes. I can In the understand. middle of it, it's like Oh my something. God. And also like the first season is something that I've seen so many times, so it's like okay, but still I keep getting goosebumps. The other seasons I'm like excited to watch again. I've not seen the last episode, the last episode. So we'll watch that one together, though I know already what happens. Yes. Because it's been so long since it came out. But I'm what- loving it. loving it. I'm loving it. So it's like so exciting. I know, it's very nice. Yeah. It really keep you on your On your toes. on your toes also, like literally on the you're sitting Edge. on the edge of your couch and like In, you were like, no, don't kill him. I was worried when she was about to catch Armin. yeah. Oh, Eren. Also I don't know. before, I don't know which scene it was. Like looking at you. No. No. Nice. It was so much fun. But why does it have to end here? I know. It's like excitement for the next episode. But since we cannot watch like 2 episodes in a row, it's like, we have to wait till Wait. tomorrow.
Nice, but it was nice, you know. Yeah. I'm just curious now, like tomorrow, for the tomorrow episode, if they are able to, what they're gonna do, and if he's asking to cover everyone, you know, like the ears, so that might be something like boom and Probably. maybe Yeah. something sonic, supersonic bomb type of thing. But this is set in 800 something year, and they don't have that much technology. At Not that technology, moment. it's okay, but they have something to They, they have the 3D maneuver. I know. That's what I am always confused about. Like they have the 3D maneuver 3D gear, but maneuver. they're like riding horses. I know they're riding horses, but they have 3D maneuver. Like it's Yeah. it can be anything. Limited amount of technology. I know. Yeah. So that was all for this episode. Make sure to like and subscribe, and we will see you in the next video. By the way, we are posting like two videos a week. Yes. We are not going to promise anything else because I really don't know how fast we can edit anymore. So, 2 videos a week it is for now. Yes. Anyway, thank you guys for watching. Bye bye. Bye.